Ale dĩinã sã n pagɛ, a pakda zĩiga to. A sã n pag wã, a pakda zĩiga to. Ra kʋ maandã ka yetɩ f ra kʋ kibs ye, pa yembre. Yãmba yã, a sẽn pag ka wã, a pakda zĩiga to. Ra baool y rʋbsã ka yetɩ f ra bool wẽnd wa. A pagda rʋbsã boolgo la a pak f bool wẽnde. A sã n pag ka, a pakda ka. Ra maan ruku n kõ rʋbga, ra maan sujud n kõ rʋbga, la pa yetɩ f ra maana n kõ wẽnd wa. A paga rʋbsẽ wã la a pak soaba wẽnnaam kote. Ra gom wẽngã maana gom sõma. Ra gom wẽngã a maana bɩs gom sõma. B n pag wẽng zĩig wã, pakda neerã zĩig. Ra yagã bɩ maana togs sɩd n pag zɩl-n-beedã, b pakda sɩda togsgo. Ra yɩ muna n fɩɩka, maana yit pʋ-peelem soaba. Dĩinã sã n pag yelle, a pakda yella to ya sẽn rɩ wa sẽn gãnega kɔa. Wẽnnaam harma rɩ-baaga la a yeelame tɩ y koos wa, koosgã sẽn ya halala. Me kifr nam yeelame tɩ rɩ-baaga ne koosg yaa ye muna n fɛgse. Wẽnd pa yeel woto ye. Wẽnd yeelame tɩ koosgã yaa halale, rɩ-baagã yaa haram. Dĩinã sã n pag yelle, a pakda yelle. A sã n pag yelle, a pakda yelle, wa hakada. Idan rilka tɩ ra yeele Wẽnnaam yaafma t'a sã n data woto wã, a pa tabend yella a sũurẽ wã, a pa rɩk yellã tɩ ya bãng n wãak yelle, a pa rɩk yella tɩ ya tabendg yelle, a pa rɩk yella tɩ ya azɩɩma ye. Azɩɩma ya ned sẽn na n sɩdg yella meng la boond azɩɩma. A pa sɩdg yella a mengẽ wã ye, a maana yella laas laase. Wẽnna yaafma, Wẽnd sã n dat bɩ a yaafma, a ra tara yaafma. Wẽnd sã n data bɩ a yolsma. La nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ m sẽn gɩdga ra yeel woto wã, liyazima almasala aw liyazimi almasala, t'a a sɩdg kosga, a sɩdg kosgã n tabenda zugu. Fa inna Allaha la mukriha lahu, bale soaba Wẽnnaam modgd ka be ne, modgd ka be ne Wẽnd kɔa. Yaa modgd sẽn be ne soaba la fo yet maan f yam raabo. Ay, modgd ka be ye, maan fo n date, f rat f wa ne, f rat f ra wa ne, modgd ka be. Yã wã ya tõnd ãdem-biis ne taab sʋka ba bʋgenda be n tõnd modg Wẽnde n sek fo yɛla t'a maana f sẽn dat tɩ modgd ka be. Fo yet Wẽnna yolsmã t'a sã n dat kɔa tɩ ra wa yee n modga lame, f rag n tõnd modga lame. Sã n yaa ãdem-biis ne fo yẽ la tõe wã. Donc yet Wẽnd sã Wẽnna yolsmã n soaba Wẽnde yaafmã n soaba Wẽnde yolsmã, bale a tara a tõoga leb n bɩ a nengẽ, sã n pa yɛ a nengẽ me, f pa tõnd paama zĩiga to ye. F sã n wa yetɩ yolsem tɩ f sã n data ya wo fo tõnd paama la zĩiga to. Or pourtant fo pa tõnd paama zĩiga to wa. Ya wo fo mengã n na n sũy 300 tɩ ned tã tɩ fo yeela zagla f rat f kõm 20, f rat f ra kõ beem wã, ou bien fo tẽeda 300 meng ned a to nengẽ t'a wa zĩ ne 5 wã n wɩɩd fo rat f wa ne, rat f ra wa ne, fo tara sek n meng. La yã wã rɩkd n goma ne Wẽnd la pa gomd ne Wẽnd ye. Ila nabiyaamã alayhi salatu wasalam yɛl yã hadisa n be Sahih Muslima pʋga: walyuazima ragba, zɩsg fo tʋlsmã ne Wẽnde, zɩsg fo yam leoogã ne fo kosgã la f ra maan laas laase. Bõe yĩnga? Fa inna Allah, bãngdb sã n da yeelame walyuazim zim arragba, a zɩsg yẽ meng raaba. Fo n dat bũmb ninga rat bɩs maan t'a yaa bedre, maan t'a yaa bedre n kos Wẽnde la f yet Wẽnnaam t'a kõ fo la f tabenda zugu. Bõe yĩnga? Fa inna Allaha la yataadamuhu shay'in a'ta shay'un a'ta, bale soaba Wẽnnaam bũmb ka be Wẽnd sẽn kõ t'a yaa zɩsg Wẽnnaam zugu ye. Wẽnd pa kõt bũmb t'a yaa zɩsg Wẽnnaam nengã. Fo n zĩ tɩ yaa koaba koabga la fo rat n yãk zẽ ligd ka ye. Wẽnd kõ ned milliard milliard namba, bõe n waooga magsẽ wã? Donc bũmb ning n yaa halal tɩ fo rat n kosã, ra gesa a yaa zɩsg Wẽnnaam zug, tɩ bũmb ka be sẽn zɩs Wẽnnaam zug ye. Yaa rẽnda n kɩt mosã Imam Abdurahman ibn al-Hasan ibn Muhammad ibn Abdulwahab rahimahumullahu jami'an qala bikhilaf al-abd, Wẽnnaam yellã yõsga ne yɛmb yella. Wẽnnaam yellã. Yõsga ne yɛmb yella. فإنه قد يعطي السائل مسألته لحاجته إليه. Ãdem-biiga a tõn kõ a to tɩ yaa yẽ meng sẽn tar tʋlsem ne neda koa, yẽ meng tara tʋlsem wakat ninga Wẽnnaam tõn maan fo yã moẽ soaba tɩ fo me waoogd talg ninga bala tara wankat nan n tõn sars fo yɛla sãnda koa. Fo me wankat ninga fo me tõn yãk n kõ neda parce que fo me tõn tara la tʋlsem ne zĩiga to. T'a Wẽnnaam pa kõt ãdem-biig t'a tara tʋlsem ne n sek fo sã fo na n yeele kõm woto tɩ f sã n data ãn pa rat me bɩ f ra kõm yaa sẽn dag n dat la a na n kõ f ka a pa tar tʋlsem ne fo. Wẽnnaam yella yõsga ne ãdem-biiga. Aw li khawfihi, ãdem-biig tõn kõ yaa to tɩ yaa neda meng la fo zoata fo meng kõolame parce que fo zoata lame kɔa. Karen-biis n wa n zĩndi bãmba sẽn karemdã, karen-biiga n be karen-biisã pʋga a yaa gãndaoogɔ. Donc fo me sãn yit zakẽ wã fo zãada nan guri walma fo me wobs baab mangẽ wa kõ yẽ kɔa na yɩl n paama zoodo a sãn na n pãb nebã me fo ya paoore a pa naagd fo pãbrã pʋgẽ kɔa. Wã yaa wẽnd-yĩng-kũun la pa wẽnd-yĩng wɛ la fo zoata lame n kõta la est ce que Wẽnd kõta ne t'a zoata lame la Wẽnd pa kõt ne t'a zoata lame. Donc fo sã n kõm tɩ kõma wall ra kõma maan fo sẽn datã yã wã pa yet Wẽnde bal Wẽnd rag n pa kõt fo t'a zot famo a leb n pa kõt fo t'a tẽeda bũmb f nengẽ aw rajaihi. Wẽnd pa kõt fo bũmb t'a tara tʋlsem n tẽ sõng ne fo tɩ fo na n wa manega a yelle a yell bʋg la f rag n tõog manege fo yɛmb sẽn pa tõog maneg f yɛm meng yell nanda. فيعطيه مسألته وهو كاره rel Wẽnd yõsga ne yɛmba sã n kʋ a na n wa kõ ned bũmb la a yaoog n kise wa Wẽnd pa rat n kõ ye la a na n kõ bale yã pa sɩfd ne Wẽnnaam kɔa. Donc kos fo sẽn na n kosa bale tɩ Wẽnd kõt fa ne yam yãkre pa fo gãnegre pa fo condition la Wẽnd kõt ne fo ye. Wẽnd kõta fo ne raabo, a kõta fo ne tʋlsem, a kõta fo ne tõoga, a kõta fo ne pãnga fo pa sõmba lebg n tʋg n yeel Wẽnde kõm woto tɩ f sã n data fo pa sõmba yeel woto ala bada ye. فاللائق بالسائل للمخلوق أن يعلق حصول مسألته على مشيئة المسؤول مخافة أن يعطيه وهو كاره. إلى هيا آدم بي sã n yaa ãdem-biig n na n kosa to sẽn sõmb ne yaa yaglg yella ne neda tʋlsem kɔa pour que ra wa kõ fo la a sũur pa noome bala yaa yãmb ãdem-biis ne taaba. Donc yaa yãmb ãdem-biis ne taabã fo pa tog n kos ned la fo rɩk a nia tɩ yaa tɩla t'a soab kõ fo ye fo n doga bɩ n dog fo el fo sã n kos ned yaa a yaa soaba raab la fo yagn ne yella kɔa dag la radame sõngem yaa tɩ ra kõta wʋmam me rata pʋg paala tɩ Wẽnnaam sã n sõng tɩ bee nugẽ kɔa bɩ maana fo me sã n dat n maneg yel-kãngã tõnd manegame n kõma pa yet maam dɛ n tara bʋgo da kõor n yet woto kɔa yãmb pa yã la mosã sã n yaa Wẽnnaam la a na n kos yaa a pa na n kos Wẽnnaam tɩ a sã n bes nug n bes kõma sã n mik tɩ Wẽnd yolsame a pa na n kos Wẽnd la yet woto wa soaba Wẽndame yaa da kõore pʋg paal la m data ya woto la n la naaga yɩ dĩin soaba yɩ zʋgd soaba wĩndig n nandame gomda ne mora yet ad pag neer n bɩ a zʋgd wã ka a nengẽ wã wa n kẽ yʋl lik pʋga fo ye ne yaa nenga la fo sũurã ket ne yaa zʋgda wã. Donc pag neerem yaa zʋgd wã nebã wʋsg n tare land land ne nenga gesga sã n wa tɩ ka zʋgd a nenga ne naoorã fãa lebga ye Wẽnda yaafdo naam yel fo sã n na n kos Wẽnd t'a lok f pʋg paala bɩ f kos Wẽnnaam tɩ zʋgda manege zʋgda sã n manege a nenga neermã a naoorã meng lebgda wo nenga fãa ya neeba n na yaafdo. Almuhim ãdem-biig nengẽ wã yaa bõe yĩng tɩ fo pa kengd yẽ nengẽ la f pa tolg n sɩdge ne kũunã yẽ ãdem-biig wo fo a tõn kõ fo t'a pa yard yẽ wo n tõn kõ f la a yard n kɔa rẽ yĩnga yard sã n beeme n bõog tɩ f sõngem ne woto yẽ yaa ãdem-biig kɔa la ãmba Wẽnnaam nengẽ wã yaa bõe la Wẽnnaam tõn kõ fo la a kis kũunã la n kõ fo la a pa rat n kõ a zot fãmb bɩ a yɛɛsd fãmb bɩ a tẽeda bũmb f nengẽ bɩ Wẽnd nengẽ re ka bao ya rẽnda n kɩt mora yeel yaa بخلاف رب العالمين فإنه يعطي عبده ما أراده بفضله وكرمه وإحسانه. Wẽnd sẽn kõt yɛmbã. A kõta lame tɩ yaa Wẽnnaam meng yɩɩdlem, yaa Wẽnnaam meng manegre, yaa Wẽnnaam meng waoogre t'a waoog ãdem-biigã ne kũuna la Wẽnnaam raabo t'a yãk n kõ fo. Donc pa le tõnd kẽ pʋgẽ bee a kõm tɩ f sãn data, sã n pa rat me haya, yẽ pa tɩ soaba Wẽnnaam ye. قال الإمام عبد الرحمن بن حسن بن محمد بن عبد الوهاب: فالأدب مع الله، adem bi zʋglg ya zʋg sõng ne Wẽnde.